Amadoda aphoswe edikeni lomlilo, kwakunzima, kunzima kuwo, kodwa phaa ngaphakathi ayemthandaza, emthandaze nje, ayemdumise ngalo lonke ixesha. Bebotshelelwe ngamatyathanga, kodwa zavuleka iingcango zezulu, akhululeka amatyathanga. Heyi, zevulekile iingcango zinjalo, baphuma. Wathi ucaba, hey, unexhala, unexhala, wathi uzazibulala. Wathi hayi, ungazibulali, sikho sonke. Lahamba ixesha, wasebenza uThixo nyhani, akayenza loo nto. Babe baphumile, behlukene nentloko, kunzima, kunzima ngenxa kaThixo. Haleluya. Apho waye kwakukho umfo waye kwakunzima, kunzima eseBethesda, kunzima, imfumene into eyimfumene. Kwacaba kunzima, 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 i-38 years oko esiwe isisigogo umntu wabantu. Wathi uYesu makathabathe ukukho lakhe ahambe, ukholo lakhe ulufezile. Waphuma entloko. Kwabe kukho nentombi eyayinethombo legazi. Haleluya. Yachukumisa umqukumbelo.